Khulumkha takhuk tei bukhukrok, lamsogo nokno ani YouTube channel Rang Puisa o. O channel o ang share market, yakhaba stock market, mutual fund, tai investment related topics rokno twi ang video khlaio. Omo hai topics rokno norok nai muchungkha ba ani channel no subscribe khlainai mano. Video ni thumbnail o norok nukha na share market tamo hwnwi swijak. To abono twino chwng tini thaisa thani kok swrainai. Aboni bagwi norokno ang tini kobogo video no paithak jora naidi. Tang himale share market tamo omono twinai baksa ba saimana, yakhaba baksa ba saimaya na. To jotono o video no naimano, saimanai rokbo naimano, yakhaba jara saimanya borok to o video no nainani nango. Hingkhe phaidi hingkhe chwng leirawi stock market tamo, yakhaba share market tamo, omono twi chwng thaisa thaini kok silainai ba saimalainai. To kiching song chini India o share market ni kainwi bedek yakhaba kainwi bumung tongo. Kaisa khe NSE, National Stock Exchange, tei kaisa ni bumung hwnkha ba BSE. Aboni full form wngkha Bombay Stock Exchange. BSE no Sensex bo hwno. To o bumung bai no chwng buji mano je stock exchange mane je stock no swlai laimani, exchange mane stock yakhaba share no swlai laimano bo chwng bujio tako. Hwnkhe bahai khe swlai lai, bomo twi khe samung tang, abono chwng kisa chwng sai malainai. Share no chwng chini kok bai sana thangkha hwnkhe hinwi mano je bagwi nalaimani. Hwnkhe market, market mane chwng tamo hinwi man, Bangla bai chwng bazar hwno, yakhaba abono chini kok bai sana thangkhe chwng hati hwno tako. Bazar ba chwng hati hwnkhe no chini mind o o kok phaio je chwng hati o manwi pai mano, manwi phalwi bo mano. Thik amo hai kheno share market bo aro manwi nwng pai mano, manwi phalwi bo mano. Phiyaba oro kisa juda hwnkhe bomo hai je manwi nwng paio, a manwi no nwng nogo tubui phai maya tako. Manwi pai mano, oro khe manwi no chwng share hwno, yakhaba stock hwno tako. O share no tona bagwi kaisa account ma swnamo. Chini India o NSE tai BSE o prai 6000 gana gini, 6000 ni gana gini stock listed tongo ba company listed tongo. Je company rokno nwng nijini ichhamoti pai mano, yakhaba phalwi bo mano. Obono paina bagwi yakhaba phalna bagwi chwng kaisa account ma swnamo. Account swnamna bagwi kwbangma apps tongo. A apps ni through twi nwng account swnamwi chini NSE tai BSE o je jaga phano nwng listed company ni share pai mano, yakhaba nwng share phalwi mano tako. Hwnkhe account bahai khe swnam, jara smartphone use khainai rok chwng sai mano je Paytm khula khe Paytm account ma khlaio. Chini BHIM apps hwndi kwbangma jaga chwng jekunu apps tabuk samung khlai thangkhe chwng apps o chwng download khlai kha hwnkhe ba aro chwng chini mung tei email rok rwinai chwng account ma khlaio. Thik amo khe nwng kunu company ni BSE tei NSE o listed kunu company ni share paina thangkhe yakha phalna thangkha hwnkhe chwng kwbangma brokerage ni apps tongo, jemon Zerodha hindi, Angel hindi, amo hai kwbangma brokerage rokni apps tongo, abono chwng download khainai, account swnamwi chwng chini khani modi khlainai. Kwbangma company ni share rokno chwng pai mano, stock o tonwi mano, stock tonmani bo yagulo chwng ichha hwnkhe ba phalibo man tako. Tabuk share actually tamo, abono chwng chini kokborok bai dadak sidak khe bujina thangkha hwnkhe ang kaisa example rwi sawano. Romni tabuk ang kaisa company swnamkha, company ni bumung rwkha ang Rignai Borok. Tar mane oro tamo khaijaknai, ani company o ang rignai tak rwui rignai phalnai, omono ani business tako. Tar mane ani company o ang rignai ba rignai related ba abo risa phano wngkha, jesa phano wngkha, abo tak borok ri borok related ang kunu ekta company swnamkha. To o company no ang twrwk twrwk kotor khlainani ani bwkhao tongo. Romni ang company start khaina bagwi 10,000 rang invest khlaikha. Phiyaba 10,000 rang invest ani bagwi omo belai kisa. Ang abono teibo kotor kuk khlaina muchungo, phiyaba ani yago rang kwrwi. O rangno ang bahai khe manna? Hwnkhe ani aim wngkha o company no ang teibo kotor khlainani, kotor khlaina thangkhe ang teibo rang invest khlaina nango. Karon ani karkhana khlaina bagwi ang machine nangano, machine no chalna bagwi teibo borok nangano, borokno rang rwna nangano, paina nangano, hwnkhe aboni bagwi ani yago rang kwrwi. Hwnkhe aboni bagwi ang tamo khlaikha, o rangno ang systematically rangno tisana bagwi, fundraising ni bagwi ang chini je stock market tongo ba share market tongo, aro ang ani company Rignai Borok company no ang aro list khlai rwkha, mane ang bumungno tisai rwkha. Tangwi public ni thani ang systematically, genuine babe ang rang tisanai. Hwnkhe market o list khlainani swkang norok sai mano je ani company ni asset wngkha 10,000, mane 10,000 tako. Hwnkhe tabuk jephuru ang list khlaina thangano stock market o ani company no, aphuru borokno ang kaisa share ni rate ma rwo. Tabuk obono jodi ang sana thangkhe norok bahai khe bujinai mano. Ani company ni asset ba ani company ni investment tabuk jora 10,000. Ani company ba 10,000 ni je value no naharwi ang 10,000 share swnamkha. 10,000 ni kaisa kaisa share ni dam ba rate ang romni swnamkha 10 taka. Hwnkhe tabuk market o list wngmani pore je borok rok ani share no paino, bo kaisa share ni dam, kaisa share ni dam bo 10 taka ma rwnai. Hwnkhe bazar o koita share tong? 10,000 share tong. O rignai borok company ni share 10,000 no kebo jodi pai khibika, bebak pai khibika hwnkhe o company kintu ani liya. Stock market o list rwkhamani no, hwnkhe ani rignai borokni company bagwi ang samung khlai tongnai, khlai tong phano ang tei malik liya o company ni. Aboni bagwi tamo khlai, ang tabuk 10,000 list rwkha hwnkhe ang nijino tei waisa, mane ang to ani share no ang ordek paina rwmano, mane 50% ani yago, baki 50% buini yago, mane kwbangma borok share pai mano tako, bongni public ni yago tongnai, je borok painai bini yago tongnai, bobo kintu malik no. Tabuk 10,000 ni bising 50% khe pai khibika, 5,000 paikha mane no 50% o company ni malik wng thangkha bo. Tabuk nwng bo paikha hwnkhe nwng bo malik wngkha kisa le, nwng bo owner wng thangkha. Hwnkhe ang ani o company no, rignai borok company no ani yago kompokhe 50% tongna bagwi as a promoter hisabe ang 5,000 share ang nijini paina phibukha, 50,000 rwui tako. Hwnkhe tei 50,000 ang public no rikha, public ni yakni rang tubui phaikha 50,000. Hwnkhe ani yago 50,000 wngkha, public ni 50,000 wngkha, 1 lakh wngkha. Hwnkhe o 1 lakh rang no ang invest khainai ani rignai company no teibo develop khaina bagwi. Tabuk jora je borok nini company rignai borok company ni share no jara 10 taka khe paikha per share o, nini company jodi torwi thangkha, teibo phalwi mankha nini profit manai. Hwnkhe profit barikha hwnkhe nini share ni dam bo bari thanai. Hwnkhe a 10 taka khe paimani bobishoto thinango 20 taka wng mano, 30 taka wng mano. Hwnkhe aphuru bo bini share no phalwi ri mano. Amo hai khe no jara share painai rok borok company profit hwnkhe borok bo profit mano. Aboni bagwi borok share paio, tai company jodi kaham wngkha, lab wngkha hwnkhe boni share ni dam bari thango, aphuru a sujugo bo borok profit earn khlaio. Hwnkhe mo hai kheno share market o business cholio. Hwnkhe kha khlaio norok ta hojora kisa misa le idea manwi mankha na hwnwi. Ang sai mano share market no tei kaisa video bai bujinani belai no tugo. Aboni bagwi bujiya tong hwnkhe boro miss wngkha ano sadi. Tamo hwnba Rang Puisa channel ni obono puila video ba kisa misa ang bo miss khlai mano. Aboni bagwi norok nokni swngmung tongkha hwnkhe tola bo swidi, ang nokni swngmung ni mote sanani bagwi video khlainai. Tai phainai video bo ang share market no twi teibo kwtal kwtal video khlainani kok rwui no. Video no chajak khe bo like khlai di tei share khlai di. Mohai tei video naina bagwi channel no subscribe khlaina di. Malai phinai, hambai.